Aŋlɔ kotse klolo nake tsi ɖeka nɔ zome bi nu aŋlɔ gɔdɔ̃ le vi dunɔme mase menya hedzra kataka ebe razi ɖe wɔ tete gbe ga menɔ gali nu o gazɔ ƒe ɖe wɔ tete gbe nu nɔ dokpo tɔ dzi megli na o. Mawu neyra mia fia, miae kplɔ mi tso gbe. Azãe loo, azãe see. Aŋlɔwo ƒe awumefia tɔgbi srɔ̃ etɔ̃lia, fiagãwo, aʋalɔgomefiawo, nyɔnufiawo, agbotaɖoawo le aŋlɔ gbɔtablatɔ vɔ adea me kple hogbetsotsozã ɖoɖo ŋuti ɖoɖowɔha. Wokɔ dzidzɔ ya gbeƒã ɖem be eƒe yame ƒe hogbetsotsozã le tevietenu ke azã ya ƒe gɔŋuɖoɖo anyia ava dzi le aŋlɔ afiaɖenyigba le Yawoɖagbe ƒe dziŋu asieke ya ƒe ŋkeke adreagbe ŋdi ga nyimetututua wɔnawo katã dze gɔme le aŋlɔ afiaɖenyigba dze ŋgɔ Pisba. Tɔgbui Kadzahlo dufia ne aŋlɔ afiaɖenyigba kple eŋu fiahawoa be miawoe zɔ va aŋlɔ afiaɖenyigba miawoe gbɔna dɔwɔ ge azã le kɔŋgbe he wawawa waa. Okanya wo be fia, míetsɔ bubu.